Just over 300,000 transactions were processed on the VMD at voting stations, while 30,000 were applications on the online platform. Komishoni ezimeleyo yonyulo ithi ihambe kakuhle inkqubo yokubhalisela unyulo lomasipala kolusuku lokuqala lokubhalisela kwaye khange kubekho ziganeko ziliqela ezithe zaphazamisana nale nkqubo yobhaliso. Inkundla ephakamileyo eGauteng iyalele umasipala waseKuruleni ngelithi mayithi phela lenyanga abesele zakhele izindlu zethutyana iintsapho ezadilizelwa amakhaya azo ngoMeyi walonyaka kwindawo yogobityholo i-N12 eBenoni. Sinibulise emakhaya ukanandaba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwezandla. Komishoni ezimeleyo yonyulo ithi ithe iqina imini yanamhlanje kwabaselibhalise abantu abangaphaya kwe-300,000 kusuku lokuqala lempelaveki yokubhalisela unyulo lomasipala noluza kubanjwa ngoNovemba. Le komishoni iphehlelele ngokusesikweni iphulo layo lalonyaka phantsi komxholo Get Up, Show Up, Vote ngomso lusuku lokugqibela kwimpelaveki yokubhalisela unyulo lomasipala. Nanjengoko ivuliwe impelaveki yokubhalisela unyulo lomasipala, zizikhululo ezili-16 ezingavulanga namhlanje ngenxa yogwayimbo olubanjwe ngabahlali nalapho bakhalazela ukungahanjiswa kweenkonzo ngurhulumente kwiingingqi zabo. We can only ask those members of the community who have grievances to raise their grievances in a manner that does not impede the exercise of political rights by those among our countrymen and women who are minded to avail themselves. Ukanti abona bantu baphume ngobuninzi ukuyokubhalisela uvoto ngabantu abatsha. The preponderance of new applicants today are young persons. However, surprising to us, the majority of the traffic this morning came through voting stations, came through the voting district, came through the VMD that are used at the voting station. Ngabantu abangaphaya kwe-300,000 esele bebhalisiwe namhlanje. Just over 300,000 transactions were processed on the VMD at voting stations, while 30,000 were applications on the online platform. Ingxelo zithi mathathu kuphela amaphondo asaphala phambili ngokwamanani abantu ababhalisileyo namhlanje. Provinces with population densities account for the majority of the application transactions, with KwaZulu-Natal in the lead, followed by Gauteng and Eastern Cape. Kulindeleke ukuba iqhube kwakhona inkqubo yokubhalisela unyulo lomasipala ngomso. Izikhululo ziza kuvula ngentsimbi yesibhozo kusasa ze zivale ngeyesihlanu emva kwemini. Kusenjalo bekuphithizela kwizikhululo zokuvota mbombozone kweli uluntu luyokubhalisela unyulo ngolusuku lokuqala lobhaliso. Kwezinye indawo uluntu belirhuqa iinyawo ngokubhalisa ngelithi alikaboni inguqu okweli lizwe lafumana inkululeko yalo ngomnyaka ka-1994 xeshukweni kukho abasenethemba. Iqela le-ANC likhokhelwe ngumongameli walo Cyril Ramaphosa lihambele uWard 80 kwaThema kwisixeko saseKuruleni. Lo mbutho uthi uzimisele ukubuyisa isidima sawo solawulo koorhulumente basemakhaya. We've always welcomed, a clean-up, even when sometimes it speaks to some of the issues that could affect, municipalities that we govern. And we welcome that because that is what we need to bring stability, ensure that we clean out the rot that would have happened over time. Kusenjalo kwiphondo laKwaZulu-Natal, abahlali bathi semininzi imingeni abajamelene nayo ephathelene nokuhanjiswa kweenkonzo. Noxa kunjalo bazimisele ngokubhalisela ukuvota ngethemba lokuba baza kubona inguqu emva konyulo lwangomhla wesi-4 kuNovemba. Kubalulekile ukuphuma kuyorejistwa. Mina uqobo ngikhona kwezama-register, ngivote emambe esikoleni. So nje ukuvota ngiyavota, kodwa nje okubuhlungu ukuvotela ubala, sivotela obaba ulishozi behambe nemiphumela yethu singalitholi usizo. Kubaluleke kakhulu ukuvota kuthina ngoba ekuvoteni kwethu sisuke sifuna ukubona ukuthi yini into ezoshintsha ezweni.
kakhulukazi nje thina njengoba siyidayisela emgwaqweni sisathathile inkomo zokuyidayisela emgwaqweni. Ngelixa kwiphondo laseNtshona Koloni, abahlali bevakalise izimvo zabo ngokubaluleka kokubhalisela ukuvota nkqu nokuvota oko xa kufika ithuba ngoNovemba. So ibalulekile into ukuba uphakame ngomhlali ezantsi ngangoko. Uyabona? Uvoto ke lulungelo lakho wena mhlali ezantsi. Ukwenzela kuzoza iimfuno zakho njengomhlali zonke your resources. Kwiphondo leMpuma Koloni kumasipala iOR Tambo, abantu abatsha babuthelene kwisebe lemicimbi yezekhaya ukuya kufaka izicelo zomazisi ukulungiselela ukubhalisela ukuvota. Kambe bathi bafuna ukuvotela inguqu kwiindawo abahlala kuzo, ngakumbi izinto eziphathelene neenkonzo ezingundoqo njengokuba namanzi ezilalini. Funa kube khona utshintsho, amanzi ayemka mhlawumbi amke inyanga. Funa ukuvotela umuntu ozokwenza uba singahlupheki manzi, sikhawuleze sibe nawo xa wengekho amanzi. eLimpopo ke iinkokheli zekomishoni yonyulo zihlaba ikhwelo kubahlali ukuba baphume ngobuninzi baye kubhalisa, noxa kunjalo bekubetha umoya kumaziko aliqela ovoto. This process started slowly. Maybe the weather also has a contributing factor. And it's also in the interest of political parties that have pitched their tents here to get their supporters to visit the voting stations to participate. Okugqibela kwiphondo loMntla Ntshona, abahlali kwiindawo ezithile bathi abayiboni imfuneko yokubhalisela ukuvota ngenxa yokungaboni inkqubela phambili, kwanokuthi gqolo bethwaxwa ngamandla imingeni yokuqhwalela kohanjiswa kweenkonzo. Ubhaliso luyaqhuba nangomso. Iinkokheli zemibutho eyohlukeneyo yezopolitiko nazo bezithe bhazalala kulo lonke eli zika inkxaso zikwakhuthaza uluntu ukuba luphume ngobuninzi ukuyokubhalisela unyulo lomasipala lwangoNovemba, owona mba utshisibunzi ezithe zahlangabezana nawo kulo wentswelangqesho ingakumbi kubantu abatsha. Happy birthday. Iinkokheli zamaqela ezopolitiko beziphakathi kwabantu nazo namhlanje kwindawo ezahlukeneyo ukuyokukhuthaza uluntu ukuba luyokubhalisela unyulo. Umongameli we-ANC, umnumzana Cyril Ramaphosa, ebekwathema kwiMpumarandi egaya inkxaso ekwagudlana imihlana nabavoti abancinci nabadala. Uthi wanelisekile ke indlela abaphume ngayo abantu abatsha, kwaye uthi eli qela lenza konke okusemandleni ukuxhobisa ulutsha ngezakhono nokudala amathuba emisebenzi. The government is supporting them, supporting their education journey. And post that, we are now introducing a skills revolution that once they have finished with their learning at an institution of learning, we then want them to start doing the practical work of what they have learned at university or college. And that immediately must be transformed into a job. That is our skills revolution journey now. Ukanti inkokheli ye-DA umnumzana Jordine Hill-Lewis nokwangumgqatswa weliqela kwisikhundla sikasodolophu kwisixeko saseKapa ebeseBondeville ngale ntsasa, kwaye uthi liyaxhalabisa izinga lentswelangqesho kweli nelibangelwa kukudodobala koqoqosho. The core reason for why people feel that pressure is because we do not have a functioning economy, we do not have a working country, and it means people can't get into work. And that is why, to bring it back to today, this registration weekend is so important. We have to get South Africa working. We have to fix our towns and cities so that people can get into work, so that our economy grows. And that is why it's important to register. Kusenjalo, inkokheli ye-MK Party umnumzana Jacob Zuma ebetyelele eShowe nalapho eye kumaziko okubhalisela unyulo awohlukeneyo eyokuzibonela ukuba inkqubo ihamba njani. Ukanti inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ebesePitoli, kwaye uthi iqela lakhe lizimisele ukuqhuba kakuhle kunyulo lomasipala nokubuyisa ivoti abaphulukana nazo kunyulo likazwelonke.
Nangomso ke kulindeleke ukuba abe manxada-nxada kwakhona amaqela ezopolitiko nanjengoko iza kube ilusuku lwesibini lobhaliso. Inkokeli ye-DA uJardine Hill-Lewis uthi akho nto igwenxa eliyenzileyo eli qela ngendlela eliwusingathe ngayo umba wohlengahlengiso lwamalungu alo kwikhabhinethi yorhulumente wobumbano. I've been in very close contact with the president throughout, so there's absolutely nothing wrong with what we've done. It's exactly how it needed to happen, and the bottom line is that I want South Africans to know that a DA government, when we are trying to be the largest party, and they can trust us that when we are the largest party, if they do lend us their vote, we will not shy away from doing the difficult thing. We will take the difficult decision because that is what is needed for them, the public, the voters, to get our country working. And that is what we did here. Bahlali kwindawo yogobityholo i-N12 eBenoni banikwe elinye ithuba lokuba bakhe kwakhona amakhaya abo okuze emva kwesigwebo senkundla ephakamileyo yasePitoli nalapho le nkundla iye yagunyazisa umasipala waseKuruleni kuba avumela aba bahlali kuba baphinde babuyele kulo mhlaba emva kokudilizwa kwamakhaya abo ngethuba lephulo i-Operation Prosper ngoMeyi. Le nkundla iphinde yayalela lo masipala kuba mayithi phela lenyanga abe ezakhele izindlu zethutyana iintsapho ezichaphazelekileyo. Zintsapho ezimalunga nama-800 ezama zibukele amakhaya azo edilizwa liphulo lesebe lesipolisa i-Operation Prosper bekunye nomkhosi wokhuselo weli loMzantsi Afrika ngomnyaka ka-2011. Ngokwengxelo kamasipala eKuruleni eliphulo lenzelwa ukuphelisa ukuhlaliswa kwabasebenzi emgodini abangekho mthethweni kule ndawo nabaziwa ngoozamazama. Abahlali abashiyeka bengodinga indawo bathi bafuna ukwakhelwa izindlu kwaye badikiwe zizithembiso ezingafezwayo ngurhulumente. Andisikholelwa eso sithembiso ukuba bebezimisele ngokusinika indawo yokuhlala yethutyana ngekudala bayenza loo nto. Ngoku sasuswa eBapfontein saxelelwa ukuba siza kubonelelwa ngekhusi kwisithuba seenyanga ezintathu, kodwa ezo nyanga zintathu zijike zaba yiminyaka 16. Abanye abahlali bathi bazimisele ukwamkela izakhiwo zethutyana kuba besithi oko kungcono kunemeko abahlala phantsi kwazo. Sithetha nje, sifuna izindlu ze-RDP, kodwa ukuba bathi okwangoku bazosinika indawo yokuhlala yethutyana sizoyamkela kuba oko kungcono kunokuhlala ematyotyombeni. Njengoko uluntu kwilizwe liphela libhalisela ukuvota kule mpelaveki kulungiselela unyulo loorhulumente basekhaya, aba bahlali bavakalise ungabi namdla wokuthatha inxaxheba ngelithi abathathelwa ngqalelo ngurhulumente. Into enyaziyo ukuthi if mangabe kunindawo etholakele from abantu base-N12 kumele ukuze ikhansela. Kokuqala ikhansela yethu yasitshela ukuthi yena uqedile ngabantu bakhe kusele ama-foreigner. Sho ukuthi thina singama-foreigner la N12. Angiboni ngizovota. I-government yethu isifeyilile. Bathi amazamazama yiwo ahlala lana ayasebenza abasicoshela amazamazama. Abacosha amazamazama bebacosha thina. Cause why? Amazamazama still anamaphenduka la eMzansi. Kuyasetshenzwa la. Every day bayasebenza amazamazama. Ngabe bathi bacosha amazamazama bekumele ukuthi bavalele umgodi wezamazama bangakhiphi thina emikhukhwini. Umasipala kwisixeko saseKuruleni awukaphawuli okwangoku ukuba uza kuwuthobela okanye uza kuwuphikiza kusini na umyalelo wenkundla. Bezivale mba namhlanje ezinye indawo zokushishina zabemi bangaphandle Wynberg eKapa ukuze emva kokuba umbutho iMarch and March wenze umngcelele kwiphulo lokuba abemi bangaphandle bangenampepha mvume zokuba kweli baphume baphele. Eliqela likwatyhola umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ngokungazithatheli ingqalelo izikhalazo zalo mbutho iMarch and March. Kuqhambuke umbhodamo phakathi kwabaqhankqalazi beMarch and March kwakunye nabemibeli abathandana nabemi bangaphandle. Abemibeli abancuma nabemi bangaphandle eKapa abahambisani kwaphela nephulo leMarch and March njengoko besithi mabangahambi ngenxa yokuba benabantwana nabo. Iqela leMarch and March kwisixeko lithi mabaphume baphele abemi bangaphandle kwindawo ezishishina abantu abantsundu ngelithi abemi bangaphandle bavala amathuba. The people must go, and then after that we have children from the foreigners, and then after that
The foreigners must go. Who's going to support the child? Iqela leMarch and March lityhola ngelithi abemi bangaphandle abashishina ezilokishini bangunobangela wentswelangqesho ebambe ngobhongwana iilokishi zaseKapa. Because black and township economy should be for us as black people. It's not that we hate our brothers from Zimbabwe or Nigeria or Malawi or China or Somali. No, we've welcomed these people for over 30 years now. iMarch and March ityhola umongameli Cyril Ramaphosa ngokugqithisa usana kunina ngentetho yakhe ejongene nokuqiniswa kwemida yeli nodlame olujoliswe kubemi bangaphandle. We have been believing him for over, I don't know how long he has been in power, but we have been believing ANC for over 30 years now. Results speak for themselves. I want people who have their actions where their mouths are. Liqaqubana elithe lazokuzimasa oluqhankqalazo neliluqhankqalazo lwesibini elukumila kunje eWynberg eKapa. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqoathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yeMozulu mna ke bethini igama lam ndikuthabile ke ndiyenzwakazi yabathembu kokubanzi ke masiyijonge yenjenje iMozulu mbukeli ke isiphawula kaloku ngawo umfanekiso wokuqala nokugxila ngokuqatha ke kwiziganeko kaloku ke zemvula nomoya kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawe uyaphawula apha ekhaya uba noko limandundu phela kakhulu kuwo wonke nje uMzantsi Afrika ngokubanzi ke kwelaphondo lonke laphaya kaloku eFree State kumazantsi futhi Gauteng nakulo lonke nje iphondo laphaya eLimpopo ngokubanzi ke bukelo mapha ekhaya masijongeni ke lo maqondo wethu okutshisa kaloku aphansi ke naphezulu sithi sivule ngephondo lokuqala eliphalona kwiphondo leMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke ezikumantla futhi nentshona kwelaphondo njengaphaya eNcamini futhi wena uphila phaya kaloku koKaladokhwe Jamestown eSada napha koBeggars ekuseni futhi lo maqondo wabo athande ukuba phansi kakhulu efikela kaloku ku5 degrees kanti ke mbukeli wami iMozulu futhi ephondo laseFree State kwindawo ezininzi kwakhona ezikumbindi kwelaphondo njengapha koVelkom kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu kakhulu futhi kuyanetha ekuseni impela pha koFixburg amaqondo anciphile ngo4 benjenje ke mbukeli wami ephondweni ke lapha eNtshona Kapa ndawo ezizinze kakhulu ke pha kwimpuma futhi namazantsi kwelaphondo njengapha koOudtshoorn kwasekuseni napha eGeorge amaqondo abasephansi nemvula nendudumo futhi ekuseni ngo11 degrees benjenje futhi ephondweni ke lapha yako Northern Cape pha kumantla futhi indawo ezininzi njengapha koUppington buphila pha eKuruman napha koKimberley futhi ekuseni ngalo mafu nemvula zithe gqa yonke nje intsasa benjenje futhi ephondweni ke lapha eNorthwest kwezo ndawo futhi ezizinze embindini phaya koMahikenge ekuseni ngamaqondo phansi ka10 degrees napha kumantla futhi indawo ezininzi njengapha koRustenburg eKlerksdorp futhi kuyabanda ekuseni ngesibhozo benjenje kwelaphondo lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha koBonkonspruit futhi Alexandra napha eJohannesburg kuyabanda ngomso ngenkwankca ekuseni amaqondo asanciphile ko6 degrees mbukeli nyuka nam ngokubanzi siphawule phaya ephondweni ke lapha eLimpopo kwindawo ezininzi ezikumazantsi nentshona pha kwelaphondo phaya koThabazimbi kwasekuseni futhi kuyafefa yonke lantsasa naphaya embindini kwelaphondo Pulukwane kwasekuseni futhi ngokuyela 9 degrees kwelaphondo ke laphaya koMpumalanga kumantla futhi phaya buphile sikhukhuza embombela phaya emalahleni embindini kwelaphondo sisithandathu ngexesha labo lokuvuka ekuseni kubande impela eEmelon eziphaluka ngayela 5 degrees vume ekhaya ndiyivale ndiyisonga iMozulu ke phondo lokugqibela eliphaya kaloku KwaZulu Natal pha kumantla futhi buzinze kophongo lekuseni napha kwimpuma kwelaphondo phaya eRichards Bay ekuseni futhi ngamafu nenkwankca nenqele kakhulu ngo14 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyawuli Kamnandi mawethu.